Nyob zoo rau tag nrho tsoom tij phooj ywg sawv daws, lub sij hawm hmo no kuv kuj los tham txog rau ntawm ib zaj dab neeg rau peb sawv daws tau mloog. Nyob rau zaj hmo no kuv tham mas nws kuj yog ib zaj dab neeg kuj tau tshwm sim ntev ntev los lawm thiab na. Nws kuj yog tau tshwm sim thaum peb pog peb yawg lawv tiam thaum ntawd thiab xwb. Los txog rau sij hawm tam sim no cov laus uas nyob rau txheej thaum ntawd sawv daws kuj twb dua tag lawm thiab. Tab sis kuj tseem tshuav cov niam cov txiv uas lawv sawv daws kuj tseem paub txog rau ntawm zaj dab neeg no thiab. Nyob rau ntawm zaj no nws kuj yog ib zaj kuj tau tshwm sim nyob rau tim lub xeev Has Xas. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd kuj twb tau ntev ntev los lawm, ces tej npe zej npe zos los cov npe neeg thaum ntawd los nkawm hluas nkauj hluas nraug no ob lub npe los cov laus twb tsis nco qab muab coj los tham lawm thiab. Dhau li ntawd los rau tom qab no ces cov laus kuj dua tag lawm, ces kuj tsis paub tias nkawm hluas nkauj hluas nraug no nkawm ob lub npe hu li cas lawm thiab na. Ces dhau li ntawd tom qab no ces sawv daws kuj muab zaj dab neeg no coj los tham ua ib txoj kev kawm los ua mloog ua kev lom zem lawm thiab xwb. Nws kuj yog ib zaj neeg qub qub puag thaum ub lawm xwb. Tab sis nyob rau ntawm zaj dab neeg no mas cov laus ib txwm tham tias nws yog ib zaj muaj tseeb thiab no na, nws tsis yog cov neeg qub qub puag thaum ub tham ua dab neeg ua hem neeg no ua ib zaj keeb kwm rau sawv daws kawm na, nws yog ib zaj dab neeg muaj tseeb thiab no. Ces nyob rau lub sij hawm yav puag thaum ntawd nyob rau tim lub xeev Has Xas kuj txawm muaj ob lub zos Hmoob, ib lub zos ces yog tus hluas nraug nyob, ho ib lub zos ces yog tus hluas nkauj nyob. Tus hluas nkauj nyob rau sab roob nraum no, ho tus hluas nraug nyob rau sab roob nraud. Nyob rau ntawm nkawm hluas nkauj hluas nraug no ces nkawd yeej sib hlub ntev ntev los lawm, yeej ua nkauj nraug tau ntev los lawm no na. Ces ntshe nkawd yeej ua hluas nkauj hluas nraug yeej tau muaj li tsib rau xyoo los tshaj li ntawd lawm thiab. Nkawd yeej sib sib swm tshuav qhov tsis tau sib yuav xwb no. Ces niaj hmo nkawd yeej sib teem rau ib thaj chaw nyob tsis deb rau ntawm ntug zos, niaj hmo tuaj sib ntsib nyob ua ke ntawd. Txog rau lub sij hawm lig lig lawm, nyob txaus lawm, nkees nkees lawm ces nyias mam mus nyias vaj nyias tsev xwb. Ces nkawd yeej tuaj nyob niaj hmo li ntawd txuas lus tham pem ua si niaj hmo li hmo. Muaj tej hmo tus hluas nraug tsis khoom tuaj lawm lauj no ces tus hluas nraug kuj hais kom tus hluas nkauj tsis txhob tuaj nyob tos lawm, es kom nws ib txhis pw ntxov ntxov, lwm hmo nws khoom los tus hluas nraug khoom lauj no ces nws mam tuaj nrhiav tus hluas nkauj rau tom tsev xwb. Muaj tej zaug ces tus hluas nraug kuj tuaj nrhiav rau tod, ho muaj tej zaug ces nkawd kuj sib teem tuaj sib ntsib. Muaj tej hmo ces tus hluas nkauj tuaj ces nws ib leeg xwb, nws tsis tau luag thiab ces nws kuj txawm yaum nws ib tug niam hluas nrog nws tuaj ua ke. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd nws tus hluas nkauj no kuj muaj ib tug niam hluas thiab, ces kuj tab tom tiav hluas nkauj lawm thiab ces lub sij hawm tus hluas nkauj tuaj nyob ib leeg tos tus hluas nraug ces tus hluas nkauj kuj sib yaum nws tus niam hluas nrog nws tuaj thiab. Ces li ntawd rau pob tom qab no nkawd kuj nyob ua nkauj hluas nraug li ntawd sib sib swm niaj hmo, yeej tuaj nyob ua ke sib txuas lus niaj hmo niaj hmo li ntawd. Txawm muaj ib nyuag zaug ces nkawd txawm sib teem tuaj sib ntsib rau ntawm thaj chaw qub ntawd ces tus hluas nkauj kuj txawm hais rau tus hluas nraug tias hmo tom qab wb tuaj sib ntsib li cas. Ces tus hluas nraug kuj teb rau tus hluas nkauj tias hmo tom qab ces yog kuv tsis tau tuaj no ces koj tuaj nyob no tos kuv, yog tias kuv tuaj lawm no no ces kuv mam tuaj nyob no tos koj, es wb rov qab tuaj sib ntsib rau ntawm qhov chaw no xwb. Ces qhov chaw ntawd kuj nyob tsis ze zos thiab xwb lauj, yog ib qhov chaw zoo ua si thiab zaum nyob ntawd ces nyob rau hmo tom qab lauj, hmo tom qab ces tus hluas nkauj npaj npaj siab thiab ib hnub los nco nco tus hluas nraug thiab ces nws txawm npaj tias nws tuaj mus saib tus hluas nraug rau tom qhov chaw tod. Tab sis nyob rau hmo ntawd nws ho ib leeg tuaj thiab xwb lauj, kuj tsis paub tias tus hluas nraug tuaj txog los tsis tau thiab ces nws txawm yaum tus niam hluas nrog nws ua ke tuaj no na, ces nkawd ob leeg ua ke tuaj. Ces nyob rau hmo ntawd ces tus hluas nraug ho muaj hauj lwm lawm thiab lauj, ces nws tsis tau tuaj. Nws yuav tau ua tag nws cov hauj lwm ntawd ces nws thiaj tau tuaj. Tsuas yog tias hmo ntawd tau tuaj ntsib tus hluas nkauj xwb ces nws zoo siab lawm. Txawm tub nyuag lig zog tus hluas nkauj mus pw lawm ces nws mam mus tsa tus hluas nkauj. Nws kuj txawm xav li ntawd ces hmo ntawd nws txawm pib ua cov hauj lwm lauj. Ces thaum nws tus hluas nkauj thiab tus hluas nkauj tus viv ncaus ntawd nkawd ob leeg tuaj ua ke tuaj, ces yeej xav tias tus hluas nraug yeej tuaj lawm no ces, ces thaum nkawd tuaj tuaj yuav txog rau ntawm qhov chaw uas nkawd niaj hmo tuaj nyob ua ke ntawd, saib kiag mus rau tod, cas txawm pom ib tug neeg tab tom zaum kiag rau tod lawm na. Qhov tiag tiag ces hmo ntawd tus hluas nraug yeej tsis tau tuaj li, rau qhov nws tseem muaj hauj lwm tom tsev ua tsis tau tau tiav. Ces thaum ntawd tus hluas nkauj saib zoj pom kiag ib tug neeg zaum rau tod, twb tsis tau pom tseeb hais tias yog neeg los yog dab li. Ces tus hluas nkauj zoo siab lawm, nws yeej paub tias tus ntawd yog nws tus hluas nraug lawm xwb. Ces nkawd ob viv ncaus txawm khiav nrawm nraws mus txog ti ntua rau tod na, nkawd txawm hu ob peb suab tias koj tuaj lawm los, los yeej tsis hnov teb dab tsi li. Ces lub sij hawm ntawd tus hluas nkauj txawm xav twj ywm hauv siab hais tias, ntshe kuv tus hluas nraug tuaj nyob tos kuv ntev ntev lawm tsis txawj tuaj hlo li, ces ntshe kuv tus hluas nraug chim lawm no na. Ces nws kuj xav xav tias chim xwb no ces hu npaum cas los tsis teb, mus kov li cas los zaum twb pob twb ywm xwb. Nkawd hais li cas los hais lus npaum twg rau los yeej tsis teb nkawd ib los li, nyob twb ywm zaum twb pob rau ntawd xwb. Ces thaum ntawd nkawd ob tug viv ncaus no ob leeg lawm thiab ces nkawd yeej tuaj tuaj luag thiab muaj muab plhus li, tso dav tso luag rau los yeej tsis hnov teb hlo li no na. Ces thaum ntawd nkawd ob viv ncaus txawm xav tias, Ab, nws chim chim li ces cia wb muab nws ev mus rau puag tom peb tsev seb nws yuav hais li cas rau wb no na. Ces nyob rau hmo ntawd ces nws kuj tsis qaim hli heev thiab, nyob rau sij hawm ntawd lub hli twb tsis tau tawm tuaj, ces yeej tsis tau pom ntsej muag neeg tseeb li. Nyob rau sij hawm thaud los yeej tsis muaj teeb coj los tsom seb puas yog neeg los tsis yog li. Nyob twb pob rau ntawd thiab, ntsia cev ris tsho thaum lub sij hawm uas tseem tsis tau pom kev ntawd, yuav ntxim hais tias yog ib tug txiv neej yawg ces yeej paub ntsoov tias tus hluas nraug lawm xwb no na. Yeej tsis xav hais tias tsam ho muaj dab muaj ntxoog dab tsi li ces nkawd txawm sib tuav tswv yim hais tias kom tus niam laus cug nraub qaum es tus niam hluas muab thawb rau tus niam laus ev mus tsev no na. Ces nkawd ev mus txog tom tsev seb tus hluas nraug puas zoo siab los seb tus hluas nraug yuav ua li cas thiab no na. Ces nkawd kuj txawm xav tias ntshe yog tus hluas nraug thiab xwb no lauj. Ces thaum ntawd tus hluas nkauj thiaj li cug hlo nraub qaum yuav ev tus hluas nraug, ho tus niam hluas thiaj li pab muab tus hluas nraug thawb kiag tso kiag saum tus hluas nkauj nraub qaum no na. Zoo ib yam ev ces tsis zoo li neeg ev ho ev tig nraub qaum li poj ntxoog no na ces txawm muab tus hluas nraug thawb kiag rau saud lawm lauj, ces tus hluas nkauj ces txawm muab ev hlo los lawm. Ho tus niam hluas mas yeej dhia lawv qab ho nkawd mas luag ib tsaug ib tsaug tod los xwb. Tab sis cas nkawd twb ua li ntawd rau tus hluas nraug los yeej tsis hnov tus hluas nraug hais ib lo lus li. Nkawd kuj xav li zoo li niaj zaug lawv sib zeg sib chim lawm ces chim yuav ua txuj muab muab plhus, yeej tsis hais ib lo lus rau li no na. Ces xav tias zoo li niaj zaug uas lawv sib zeg ua si ntawd xwb no na. Rau qhov hluas nkauj hluas nraug ces sib sib zeg ib tsam ces tsis haum ib tug siab ces ib tug ho chim lawm ces yuav yuav kom tus tod ntxias ntxias ces thaum twg nws zoo siab no ces nws mam nrog nkawd ua si no na. Ces kuj xav tias zoo li niaj zaug xwb lauj, ces tsis paub tias tus ntawd tsam ho yog poj ntxoog los yog dab thiab lauj. Ces cia li muab ev los rau tom tsev lauj. Ces nkawd ob viv ncaus txawm muab tus ntawd ev coj los txog ti ntua tom tsev no lauj. Tsis hais tias muab rau nram zoov no es mus nqa tw taws tuaj mus saib saib puas yog neeg rau hauv. Cia li muab ev ncaj si coj mus tso kiag rau hauv tsev lauj. Ces thaum ntawd niam thiab txiv tseem zaum rau ntug cub, tseem rau taws cig kaj lug hauv tsev thiab. Ces thaum ev kiag tus ntawd ti ntua rau hauv tsev tso kiag ntawm ib sab ntug cub ntawd na, nkawd mam tig hlo saib no, ub, cas txawv tsis txawv li lauj. Ntsia mus ces tsis yog tus hluas nraug lawm lauj. Ces thaum ntawd nkawd ob tug laus txawm cem nkawd heev heev thiab nthe nkawd heev tias, Neb ev dab tsi los tso ntawm ko no ces ob tug laus thiaj mus saib lauj. Cas thaum mus saib ntawd ho saib mus yuav ntxim tsis yog neeg ho, hnav ib ce ris tsho mas ntxim hais tias zoo li cov tuag hnav ho rau ib txhais khau noog thiab. Tej ntsej muag mas ub tsis paub hais lauj, xiav lus xwb ces tsis yog neeg lauj, tus no yog dab tuag lauj. Ces thaum ntawd nkawd ob tug laus mas cem nkawd heev heev lauj, ces thaum ntawd nkawd thiaj ua zoo saib na has tsis yog neeg lauj, tus ntawd yog ib tug dab tuag xwb. Cas nkawd tseem muab ev los rau hauv tsev lawm thiab lauj. Ces thaum ntawd tsis pom qab li cas ces cov laus muab ob tug ntawd cem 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 ces ob tug viv ncaus ntawd ces tsis pom qab li cas tag lauj. Thaum ntawd ces ntshee kuj nkaws xwb ho tsis kav mus tiv hlo tus tuag ntawd lauj, nyob twb ywm khawm ruaj ruaj niam thiab txiv ntawd ib sab xwb. Ces saib saib tsis tau num lauj, ces thiaj li mus thov tau ib tug kwv tij nyob rau hauv lawv zos hauv tuaj. Ces thaum tuaj ces thiaj hlawv xyab hlawv ntawv rau kom tus tuag ntawd rov qab mus es tsis txhob nyob rau hauv lub tsev hauv. Ces thaum lawv hlawv xyab hlawv ntawv ntawd ntua ntua tus tuag ntawd tag ces tus tuag ntawd thiaj tig hlo ces thiaj li tawm plaws rau ntawm lub tsev ntawd mus lawm na. Ces tsis paub tus tuag ntawd mus rau qhov twg lawm li lauj. Ces thaum ntawd lawv mas ntshai tsis ntshai kaw los qhov rooj xwb ces tsis paub hais lauj, ob tug ntxhais ntawd ces tsuas tias tshee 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 nyob rau ntawd lawm xwb lauj. Ces hmo ntawd tus hluas nraug kuj txawm tuaj, nws tuaj txog rau lub sij hawm twb lig lig lawm. Ces tuaj mus txog rau ntawm thaj chaw ntawd yeej tsis pom tus hluas nkauj nyob rau ntawd li. Nws kuj txawm xav tias ntshe nws tuaj lig lig ces ntshe nws tus hluas nkauj tos tos tsis tau lawm ces nws tus hluas nkauj kuj rov qab mus pw rau tom tsev lawm no ces nws mam ua tiag lawv qab los txog rau tom hluas nkauj lawv tsev no ces thiaj los ntxhi ntxhi phab ntsa tus hluas nkauj, tus hluas nkauj thiaj tsim los thiaj hnov los. Ces nkawd thiaj sib tham me ntsis lauj, ces tus hluas nkauj thiaj hais rau tus hluas nraug tias kom nws qhib qhov rooj los hauv tsev, nkawd los rauv taws nyob rau tsev mov tod xwb tsis tau luag. Ces thaum tus hluas nraug tuaj rau tod ces nkawd los rauv taws nte lauj, nyob sib tham lauj. Ces tus hluas nkauj thiaj qhia tej teeb meem no rau tus hluas nraug tag ces, o, ua rau li ntawd lauj, tus hluas nraug ib yam tsis tau luag thiab lauj. Ces hmo ntawd tus hluas nraug cia li nrog lawv pw ib hmos, tag kaj ntug tus hluas nraug mam rov qab mus tsev lawm xwb. Ces dhau li ntawd rau tom qab no, nkawd nkawm hluas nkauj hluas nraug ntawd txawm tsis tau luag sib teem, tus mus nyob rau ib thaj chaw deb deb zos li ntawd. Nkawd yuav nyob los tuaj nyob rau tom tsev sib tham rau tom tsev lawm xwb. Nkawd kuj tsis tau luag yuav sib teem tuaj mus sib ntsib rau ib qhov chaw rau qhov twg lawm, rau qhov lub sij hawm yav thaud sib muaj tej yam zoo li no los muaj dab tsov hlob hlob li. Thaum yus sib teem ntawd ces dab tsov los poj ntxoog txawm hnov ces thaum ib tug tsis tau tuaj lauj no ces dab tsov los poj ntxoog txawm cia li txias los ua ib tug neeg nyob rau tod. Ces thaum yus ib leeg mus ces kuj tsis paub tias yuav muaj tej yam dab tsi yuav tshwm sim rau yus li. Ces nyob rau ntawm zaj no nws kuj yog ib zaj luv luv li no thiab xwb, kuj yog ib zaj dab neeg nws kuj muaj tseeb thiab. Tsis tas li ntawd los kuj tau tshwm sim li thaum peb cov pog cov yawg lawv tiam thaum ntawd thiab xwb. Tab sis ntev ntev los lawm ces kuj twb tsis paub txog rau ntawm ob lub zos Hmoob no ho yog cov zos Hmoob twg los lub npe hu li cas lawm thiab na. Ces kuv kuj muab zaj no coj los tham li no thiab xwb, kuj yog uas tus kwv Lwm kuj tau xa tuaj thiab na. Kuv kuj thov ua tsaug ntau rau uas koj ua kwv thiab uas koj tseem xa uas koj zaj dab neeg no tuaj rau hmo no kuv tham rau peb mloog kev lom zem thiab na. Nyob rau ntawm zaj no mas kuj yog lub sij hawm thaum kwv Lwm lawv pog uas tseem nyob rau tim uas lub xeev Has Zas, es nyob rau thaum lawv cov hluas cov laus thaum ntawd lawv ua ke ntawd, ces kuj tau tshwm sim rau lub sij hawm thaum ntawd thiab xwb. Tab sis ntev ntev los lawm ces sawv daws kuj tsis nco qab tias nyob rau thaum lawv ho nyob rau thaj chaw twg lawm thiab, cov laus los kuj dua tag lawm thiab ces tshuav cov niam cov txiv tam sim no xwb lawv kuj tsis paub txog tias thaum cov laus lawv ntawd ho nyob rau lub zos twg lawm thiab na. Ces kuv kuj muab zaj no coj los tham los xaus li no lawm thiab xwb, kuj vam thiab cia siab tias tag nrho ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws nej kuj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo huv tib si thiab peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj tom ntej no.